Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 20 tarík, 11 mac, 2024. Arakan Public News or torfóttu kissú hóbor loiyóre onorár sámne házir óiyi, añí óilam de Muhammad Raihan. Aziyar hóbor óilde, Bangladecór president Muhammad Shahab Uddine Rohingyar cómoccá yiánolla hól goríbolla Kanada sóho baki duniyaré zur diyóre aros goijjé. Aziya Bangladecór mazé Kanadar noya High Commissioner aiccé dé, é High Commissioner ibá Bangladecór president loi dahá goríbolla presidentor ofisot giyé. Presidentor ofisot giyé dé é cómot Kanadar High Commissioner Ojit Singhoré hoiyé dé, Kanadaré Rohingyar mosálar babote aró active óito hoiyé. Yar baade zedún dec asé, híinoré mosála yián hól goríbolla zur diyóre aros zanaiyé. Aziyar arekkán hóbor óilde, Bangladecót asé dé Rohingya kemfor Rohingya ókkololla duniyattú thiañ foicár modot ókkol homi giyói. Aziya Refugee Relief and Repatriation Commissioner Muhammad Mizanur Rahmane hoiyé dé, duniyaye Rohingya ókkololla thiañ foicá diya homai félai dé yíanolla refugee kempot 160án health center accíl, kintu ehón 40án bondó ói giyói, ar 120án active asé. É 120án active asé dé íino thiañ foicá loi dhoilla bodhoilla muckilatot ókkolot asé. Yar baade Refugee Relief and Repatriation Commissioner Muhammad Mizanur Rahmane aró hoiyé dé, Rohingyar mosála yián Bangladecór mosála noó, yián óilde duniyar ekkán mosála. Bangladece duniyar fokkó óiyoré Rohingya ókkolor zimmadari nizor hañdót tuli loiyé. Kintu ehón duniyaye aste aste Bangladecóre foórai féler. Ehón Bangladecóttu 13 lak Rohingya iínoré solai nizonnán muckil ói zargói. Aziyar arekkán hóbor óilde, landmine or mazé foriyóre mori zargói ar gáil uwát mazé Siriyaré fisé félai Myanmar ek nombor óiye. Aziya Landmine Monitoring e ekkán riport tuillé, é riport yiánot hoiyé dé, 2023 salot landmine ot foriyóre fura duniyar mazé 5757 zon mara giyé ar gáil óiye. Éçe bútore cúde Myanmar ekkán decór mazé 1003 zon mara giyé. Yar fore dui nombor mazé Siriyat mazé 933 zon mara giyé. Tin nombor mazé Afganistanor mazé 651 zon mara giyé. Sair nombor mazé Yukrenor moijjé dé 580 zon. Fañs nombor mazé Yemenor mazé moijjé dé 499 zon. Só nombor mazé Naijériyat moijjé dé 343 zon. Sát nombor mazé Burkina Fasot moijjé dé 308 zon. Ancto nombor mazé Malit 174 zon mara giyé. Total 5757 zon iín óilde cúde 2023 salot landmine ot théng foriyóre moijjé ar gáil óiye dé isab. Aziyar arekkán hóbor óilde, Mondu Boli Bazar militerir gáñthi ziyán accíl yían loi félaiyé goto hailla Arkan Armiye. Ehón Mondu gunda eriyar mazé militerir gáñthi asé dé, Mondu tounor boro sekkáñ yían asé dé, yían sára ekkáno nái. Kintu goto hailla óiti militeri ottú biman loi hámla gorát asé. Boli Bazar, Tulatuli, Feranfuru, Tomburu sóho atefacé zaga íinot militeri hailla óiti ehón foijjonto hotún fore fore biman hámla gorát asé. Yar baade Sagai onsolot Taj Townshipot 180 zon zanta militeri zaiyóre ekkán farat 173án gór fura di félaiyé. É gór fura diyé dé éçe duwá maiyafua ziañta furi giyói. Yián óilde The Mizzima Newsor riport. Aziyar hóbor óilde eddúr, onoráre becá-becí cúkuriya Arkan Public Newsor torfóttu.